measles aro rubella campaign-ko an·chingni South Garo Hills District-o October-ni 1 tarikoni a·bachengna gita ma·sisoaha. An·ching ia measles aro rubella-ko sasep nae saa ine agana. Ia ramram sabisi ong·ja. Ia sasep nae saaniba bi·sarangko siatna am·a. Uni gimin iako Health Department aro WHO nangrime an·chingni a·gilsakoniko ia sabisiko gimaatna ine ia campaign-ko dakna gita ja·ku de·enga. Uni gimin angni ka·sara ma·a-parang, songo noko dilgiparang, skulni skigiparang, an·chingni ja·skuoni bilsi 15 ong·gipa dedrangko ia bijiko so·anichi naljoke rakkina ine angni mol·molaniko on·pana sika, pilakkon mitela.